Цӕгат Ирыстон ӕмгуыст кӕндзӕн фӕсарӕйнаг инвестортимӕ. Уый тыххӕй нӕ республикӕмӕ ссыдысты Турчы амалхъомады минӕвӕрттӕ. Дыууын адӕймагӕй фылдӕр сты Анталийы Хурыскӕсӕны бизнесменты экспортон цӕдисӕй. Арӕзтадон ӕрмӕджытӕ уадзыны куыст кӕнынц. Сӕрмагонд ӕмбырдмӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрадӕй, стӕй арӕзтадон къабазы куыстуӕттӕй. Турчы минӕвӕрттӕ радзырдтой сӕ фӕндты тыххӕй. Афтӕмӕй уӕрӕхдӕр кӕндзысты сӕ амалхъомады авналӕнтӕ, сӕ кондад хӕццӕ кӕндзысты Уӕрӕсейы регионтӕм дӕр. Нӕ республикӕимӕ ӕмгуыст кӕндзысты фысымуӕттӕ аразыны тыххӕй Турчы фӕлтӕрддзинад хынцгӕйӕ. Уый руаджы фӕзындзӕн ног куысты бынӕттӕ. Июлы мӕй Цӕгат Ирыстоны делегаци уыди Анкарайы. Уӕд базонгӕ сты туркаг куыстуӕттимӕ ӕмӕ баныхас кодтой ӕмгуыст кӕныныл. Махӕн нысан у ахӕм, нӕ республикӕйы исты бӕстыхай куы саразой иумӕ, ӕмӕ дзы кусӕн бынӕттӕ дӕр куыд уа нӕ адӕмӕн, ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр куыд цӕуой налоговый органтӕм ӕмӕ уый фӕдыл мӕнӕ ма абон дзурдзыстӕм, ӕмӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ республикӕйы айхъуса ахӕм республикӕйы, цӕмӕй инвестортӕн йӕ бон уа ӕрцӕуын, кусын ӕмӕ тыхсгӕ куыд ма кӕной, исты зӕгъгӕ ӕрцӕудзӕн нӕ хцайы фӕрӕзтимӕ нӕ бӕстыхӕйттӕм, кӕцытӕ самайдзыстӕм, уый тыххӕй.